Devant ton corps inerte de patriarche, la première page du conte s'étale à contre-jour sur le lit. Olia danse et se relève. Elle sait bien qu'il lui faudra te saccager sa liberté. Son argent de poche sous forme de bracelet d'or, de canine, le sexe démesuré, le gras à la chair, c'est ce que je suis devenu. Grotesque et impureté. Elle quitte. Je m'étends face contre terre, toi toujours allongé. L'inconfort presse l'aveu. J'espère tant que de ce monologue jaillira un nouveau lien autrement moins étouffant, un lien moins contraignant. Une première caresse, peut-être du moins un premier regard épuré de rancœur. Tu ne dis rien, sinon on me presse de continuer, alors je m'exécute. J'aimerais te raconter les massacres de Sabra et Shatila par devoir de mémoire, pour que ces derniers vivent encore. Je tire profit de ton cloître et révèle la violence. Un jour tu comprendras, toi et ta race, chienne. En ton absence, je clame: je suis une femme qui hoche de la tête. Je suis une activiste égyptienne. Je suis mon père. Je suis présidente de l'Écosse. Je suis un sexe actif. Suis le calife de Bagdad, maîtresse d'essence, jongleur, mime, mystère, janissaire, esclave de la porte, héritier de la ville. Et encore, je me suis accroupi au fond d'une caisse de carton plantée au milieu de la décharge qui pue, alors que les enfants font le tri entre toi et ta descendance lumière. Et finalement, oyez, oyez, les sonnailles, les cimandres, Chassaman s'avance vers ta sépulture, Lazare. Tracé noir au col autour de mes lèvres qui t'effraient dans ton sommeil, la culpabilité. Le corps mort, la respiration lente toujours sur le côté. M'accompagne le canone accordé à la pureté feinte. L'intonation sérénissime parfaite comme ton Dieu d'amour vengeur. Les versets, les inflexions de ma voix derrière les paravents somptueux. Mais j'ai toujours préféré Jaël tuant Cicéran en lui enfonçant un pieu dans la tempe avec un marteau. C'est moins chaste et pur, moins virginal, plus humain, tu reconnais? Si je te raconte tout ça, c'est que la vie quotidienne, ton esprit embrigadé, la citadelle de ta force de caractère, mes dents brossées, la beauté des framboisiers dans le jardin, Xéna la guerrière et ses admirables courbes, ont assassiné le mythe, l'enfance, lire le rêve, donné naissance aux yeux vitreux. Mais serais-je atteint de paresse à t'entretenir ainsi plutôt que d'aller me battre à Homs, l'insoumise? Au lieu de retour, je suis mal à l'aise de profiter d'elle et elle de moi en ta présence, même dans cet état. Je la caresserai donc plus tard si elle me le permet toujours, moi le triste moine, obsédé, toi le fardeau. Il me semble pourtant que l'orage lui fait signe, lui dévoile la courbure. Olia me dit, il n'y a pas d'altérité, seulement une alternance dans l'apparence. Et je lui réponds, une entrée dessinée, l'échancrure simple. Oh ma douce, faudra-t-il t'attendre auprès du palais de cendre, celui de grès? Faudra-t-il encore blasphémer le temps? Et Olia. Ceux qui ne bougent pas ne sentent pas leur chaîne. Et moi, ma position sociale est que je n'existe pas et que bientôt. Puis Olia me dit, ce soir je te baiserai de part en part à l'orée de mon regret, mon droit de, ma vie unique. J'irai à nouveau contempler son âme, ma fleurure vénitienne, mon sexe hygiénique. Et je lui réponds, je me raccroche moi aussi à un passé glorieux. L'humanité.
Veux-tu que la Terre s'habitue à tourner? Olia me dit, pardon, Hotaifa. Et puis ressurgit le hurlement de ma sœur à travers la porte, moi dans l'auto à attendre. La camisole oubliée dans l'empressement. Un sacrilège d'impudeur prépubère. Les coups, les ravages sur sa peau de petite fille de 8 ans, mon impuissance. La pelouse entre nous. La petite maison de briques rouges près de l'autoroute. La chute dans l'escalier encore et encore. 30 ans plus tard, chaque détail en place prêt pour la prochaine représentation. Elle quitte. Derrière la maison, un prunier sans fruits, des framboisiers où se cacher. La chute d'un tronçon d'arbre massif pendant l'orage les a détruits. C'est l'histoire que je te conte ce soir alors que la lune s'ébat au-dessus des canaux. La dorure, mon intimité anonyme. Détermination, usure, baguette de bois fendue. Faire la vendange des cerveaux perfectibles, dire non chanter la luxuriance alvéolaire. Faire porter la responsabilité à faiblesse rompue. Tu frappas le premier coup sur le comptoir pour tester la strap. Le second sur sa hanche d'enfant. Le troisième pas quelque part où il pourrait le voir à l'école. Comme tous les suivants. Puis tu t'as fait ça, heurté, honni par ma main. Ma main risible, crispée du haut de mon pyjama de Ninja Turtles souillé et de ses petites culottes roses et blanches. Les lacérations sur les cuisses, les côtes cassées. Dans nos têtes, des médailles. Toi épuisé, nous vainqueurs. Puis le sommeil tua la muette qui aurait changé le cours, la bonne sœur qui s'est tue, les autres qui se sont tus. Et pourtant les rocheuses derrière la baie devraient donner une direction à ma vulgaire. Oh ma haine, j'escalade ton mutisme, mais tu ne réponds rien, tandis que la couverture te démange. Le tapis brodé de sang te démange, de grands yeux d'oubli, boucles noires, quelques restants d'empathie sous le réveil. Sous l'arc-en-ciel, c'est en brutalité que continue à vivre le souvenir de tes coups sur le dos de ma sœur. La rivière coule toujours, on frappe à la porte. Le père chante encore, ça me fait du bien, les harmoniques du crime honorent. Tes horreurs sont des gènes à redonner vie à la mort. Je lui réponds, si j'étais roi de Samarcande, moi aussi, mourrais-tu? Oh mon amour, ne m'en veux pas si je m'épuise en survie de ce genre. Et toi, père, qui gis maintenant à mes pieds, qui murmure, je te souhaite le repos, l'abandon. Le glacier épousant l'amertume couleur échymose. Une rosace lumineuse et repue. L'allègement. Pourras-tu un jour